Pini dak nelitum jutang asai hempi along, jasemet Chengbong Langsibu aklam along, pherangke amei kangni nangkok mate kephapon nangkok alamthe ke akaprek alamthe do-e. Jasemet sonni alamthe aphuthak si nelitum pini labangso pherangke amei along phalo. Lasi kechengsi abang ke pining labangso Karbi Jutang Asong atum pen katalon pon Riso Nimso Rong Aje KYF ingdeng 50 Sertalin labangso sengkan karcho pon along nelitum ladak Jengkha Havar Amei ahin pen pusitame nelitum tarik 12 pen 19 an nelitum hadak Taralangso along si kachepate pen chenglok jutang apharman kachesong along nelitum hadak cherap chitu dunlo. Si halabangso cherap chitu along vangdet pen abang ke pini nelitum ladak Havar Amei pen keledun un halabangso ajakong abang penang hamphang asong pen chenglok ladak havar angkang arlo jutang kachinghon kethe keding atum nelitum aphan nangcherap chitu dun abangphu atum do. Lasi alanglitum aphan pini bangso amei pen kachoro pajir kangtung nelitum dolo. Lasi labangso angbong pen ladak ilitum Kopili constituency angkang arlo kedo board a-chairman akehai atum, jasemet pet akehai Dhonsing Dera asangho pen chenglok, board a-chairman akehai Sarthe Kramsa asangho pen anpara sitame Jengkha Municipal Board a-chairman akehai Sarsing Phangcho asangho, alanglitum thedung nelitum Havar Amei aphan nangcherap chitu dun bangso kedo apot nelitum Karbi Jutang Asong ladak Jengkha Havar Amei atum ahin pen alanglitum bang athom aphan ning aklong pen bangso kurvangthu pen kachoro pajirlo. Lapen anpara sitame bangso along nangcherap chitu dunthu ako hamphang asong atum dothulang, jasemet Karbi Lammet Amei pen chenglok ladak Kheroni Youth Front pen anpara sitame Film Society atum pen chenglok ladak Farmers Association labangso asong atum pusitame dak nelitum Havar Amei atum aphan nangcherap chitu dun do. Pen anpar sitame anuttin abangphu aphan nelitum amen jongpon er un-e pusitame penang nelitum Havar Amei atum labangso keklem kedam along jutang apharman ansose pirthe dorbar along klang nanglang pu labangso kamatha pen jakong horang pen chenglok bidi sore labangso nangcherap chitu dun apot alanglitum aphan do-an nangcherap dun atum aphan pusitame nelitum Havar Amei atum ahin pen bang alanglitum do-an aphan cherap labangso kedo apot nelitum ahin pen ning kangsam akachoro kardom si chipi chipajir thulo. Pen laso angbong pen puthot inut abangphu aphan nangcherap chitu dun ning kangsamjin kedo abangphu alangli Karbi Anglong Autonomous Council along abarim a-EM lo, kehai Bajong Tisso pusitame ilitum aphan penang hedung isi nangkacherap chitu dun ilitum aphan dolo, lasi alangliphan pusitame nelitum ahin pen ke suri suri ning kangsam kachoro kardom si pipajirlo. Amatsi la hamphang asong pen chenglok penang akethe keding atum aphan ilitum nangcherap chitu dun pensi pini bangso amei ilitum mesen pen pachun longlo pu isi angthek abangsi klanglo. Seta bangso kapachun along ningduk meme lapen alamthe abang lapuson lo. Ladak ilitum aphan labangso keklem kedam along kelun kekan along nangcherap chitu dun vek vek nangji halabangso kethe keding atum ilitum rat pen kaparjap akethe keding atum ke inut banghini abangphu atum nangcherap dunde atum dolo. Si labangso angbong pen nangcherap dunde pin pu kechengsi amen kapaklang atum pulo tangte labang ke Kopili constituency along MAC Pawan Kumar abang ke bangso Rong Aje kecheng pen kejut an kapachun along pusitame alangli ahin pen bang thangnat kacherap chitu ta ave pinlo pusi nelitum ahin pen bang alangli duklo. Lapen alangli asonthot thakthak si ako ladak VDC chairman akehai Baburam Rongphar pusitame labangso Rong Aje kapachunji along bang thangnat ta alangli ahin pen kacherap chitu ave pinlo pusi nelitum klardak pen abang ke ladak havar arlo kedo arat pen chenglok solangdo Karbi arat atum an aphan ta nelitum ahin pen pachinilo. Athe alanglitum aphan, alanglitum abang ke ilitum Karbi ajutang aphan labangso kachingthur nangji pu along abang ke nangmatha dun abang ke asap ta ave pin apotsi kevangji lang ari abang ke lapuson abangphu ilitum ahamphang along jongsi puthot alanglitum khei amen pen jongsi karjapji kamatha do pulo tangte halaso apor abang ilitum rat si ingsai nangpo pu pen abang si ilitum ahin pen bang ardi pingtunglo. Lapen alanglitum labangso keklem kedam along nelitum ake-ongdung nelitum la Terang Amei atum do, lasi Terang Amei atum pusitame along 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 alanglitum labangso keklem kedam along abang ke latum ke jutang kachinghon abangphu kali pu abang nelitum kejongdunji aphan abang ke nelitum havar amei pen abang lake kachesik dolo pusi pini amei pen abang klardak pen pachini ingtunglo. Lasi puthot pini bangso amei pen bang karju kangtung alam bang lalo. Athe mohat neliphrang jong ta ilitum amei pusitame ningjelo seta puthot, neli ta puthot pini bangso amei pen karju kangtung alamthe abangke VDC chairman akehai Baburam Rongphar lapen MAC Pawan Kumar abangke non pining labangso Sertalin asengkan labangso keklem kedam along abangke netum ahin pen ake-ongdung akacherap chitu sang ahan pen chenglo abangke pi ri kachi-uma blanket anta netum pidun longlo pusi bang lo kachethan. Lapen halabangso kachethan ateng pen abangsi nelitum aphan ta nang-arjulo. Lasi bangso amei pen karju abangke pini Baburam Rongphar pen MAC Pawan Kumar komat arideng si labangso ahormu abang kapajir ma, komantu arni si kapajir ma, halabangso alamthe abangke through media pen nanglitum nangchethak tha, jongsi nangtum pilong pulo tangte, lapen jongsi nanglitum nangchethak haihe pulo tangte nelitum pen ba nelitum solangdo Karbi arat atum ta kani kachinine abangke bangso alam kachobai binong labangke khei along kacheparoka idunji aphansi bangso akethek kachekrong idun kacheparoka alam kaningje pu pen abangsi nelitum abangke klardak pen chongdam itum lo.